Nizor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 4 tarík Októbor 2024, cúkkurbar. Duniya bórot asé dé tamám asóli nosóli Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, foila hóbor óiye dé, Arkanot asé dé Ruáinggar freedom fighter adde zalem terrorist Mog bagir dormiyanor mazé lagatar foittó din mukabela ókkol óat asé, hás gorí Mongdur uttor adde Busdongor ouror hissár mazé. Elekar local report mutabek, goto foóru háñdoinna 3 baze lóti 5 baze foijjonto Mongdur uttore Tombirur ottú Mede eleka bordaror hañsá Fanissorar híyanor mazé uggúa bári mukabela óiye. Mukabela íbar mazé takriban Mog bagi ókkol yar age ziín military council hókumotor gáñthi nemre ókkol accíl, íinoré kobza gorí ehón Mog bagi táke. Endilla ekkán dhoóñr gáñthir mazé takriban 100-or uore foijjonto táke dé Mog bagi ókkol hámica yíanot attack gorí. Ruáinggar freedom fighter e bout din foijjonto negarani ambush gorí baade mukabela íba tarár súhulot hísafe gorí faijjé dé yíanolla takriban 29 zon, 28 zon foijjonto zalem terrorist Mog bagi hálak óiye, aró ziín accíl híin beggúlun zaga eri di dáigiyé goi, etún foijjonto mukabela jari accíl en hoi local report ottú zana giyé. Yar baade sirif híyanot no, endilla aró oinno oinno zaga ókkolor mazéyo ehón zalem terrorist Mog bagir loiyaré lagatar mukabela ókkol asé. Héçe bútore Busdongor ouror hissár mazéyo goto hailla biínnar thaimor mazé e zalem terrorist Mog bagi adde Ruáinggar freedom fighteror dormiyanor mazé bári mukabela óiye dé yíano elekar report mutabek zana giyé. Ar mukabela íbar mazéyo hoyek zon foijjonto Mog bagi hálak óiye, ar Mog bagir kessú soru samano Ruáinggar freedom fighter e lorair mazé hásil gorí faijjé en hoiyó elekattú faa giyé dé report mutabek zana giyé. Héndilla Arkanor mazé foittó din fottí gónda gónda e Ruáinggar freedom fighter e e zalem koum, e zalem Ruáingga koumor katel Mog bagir loiyaré mukabela gorát asé. Mogor bicí boro afsús dé, Ruáingga koumor somajor bútore hodún Ruáingga zalem boro boro koumi gobdar ókkole gelde der bosór dui bosóror bútore endilla ekkán mahól banai félaiyé dé, endilla ekkán hálot foida gorí félaiyé dé, fitnar, ektilafor, hókkoré batel, bateloré hók, hók hoóiyaiyó boro mujrim, hók goróiyaiyó, hók fúnoiyaiyó boro mujrim. Ruáingga koumor somajor bútore ahéri tobkar manúic uin ziíne Arkanor azadilla loçér, Ruáingga koumor hókolla jan der, kurbani der manúic iín somajor bútore beggúnottú aró komzur, bekar, ahéri tobkar manúic héng hoi tossowur goré. Mogor Allah tabarok wa taalar nozdikor mazé óti ar Islami kanunor uore, Islami ruwayator uore, duniyabi kanun, duniyabi talimor uoreyó beggúnottú aró duniyar uore ala dorojar kimoti manúic uba, zibáye nizor hókolla ducmonor mukabelar mazé jan kurbani goijjé híba. Ruáingga koumor bútore hodún zalem koumi gobdar ókkole endilla ekkán mahól banai félaiyé dé. Yar baade duniyar mazé gom manúic, hóraf manúic, ar tuáñre ehésani goróiya, tuáñre ducmoni goróiya hotúnot ehésas óde, zetúnor mazé tuáñr janor uore ducmone hámla gorér, hétunor mazé tuáñre basalaibolla tuñí hámica zibáre bálobaccíla, zibáre support goijjíla, zibáre muhábbot goijjíla, zibár uore etemad goijjíla, híba aiyénne náki zibáre tuñí noforot goijjíla, ducmoni goijjíla, zulum goijjíla, aijja manúic íba tuáñr jan basaibálla ducmonor muúntu aiyáre tíaiyé, yián óilde hákikot. Ar ehón solodde Arkanor hálot ar Ruáingga koumor hálot. Hétolla kitabor mazé hoiyé dé, tuáñre cúk gorotor mazé zibáye sáñdde, híba óilde tuáñr húni rictadar, ar zibáye tuáñre dukkót perecanir ottór mazé sáñdde, híba óilde begana foriya, híba óilde tuáñr moron zibon nozoriyati sáñti, zendilla ehón Arkanor mazé soler. Duniyar akser tarikor mazé azadir fóuje azadi nodeké, motolob azadilla loçóiya ókkole azadi hái nofaré, azadi suké nodeké, mogor hítarar kurbanir zoriya fura koum azad ó, fura koum. Hétolla akseriyot dúka húni ristadaror bútottu bicí de. Ar húni ristadaror bútore yó endilla manúic asé, zibá tuáñr loi ducmoni gorí, tuáñre dúka diyaré, munafekor fúañti, ducmonor fúañti, tabbegiri, dalali, gulami gorédde yíanoré fohór mehsus goré. Yíaiyó onorára Ruáingar somajor bútore aksoriyot maincóttu hétolla hoiyéde dhoór manúic, kabel manúic uba, zibáye nizor fúañti boiccé de manúic íinoré honódin ehsas óito nodede, híba dhoór manúic de hían, motolob, hámica nizoré nize cóñço búze maincóre ehteram goré. Hétolla hás gorí Ruáinga bái boináin beggúne ekkán hotá zorur yad rakíba. Gelde 70-80 bosór fán hás gorí Ruáinga zatiré Arkanor mazé e Mog Bormáye dúka di di ezzonoré arezzonottú alok goijjé, afosor mazé ducmon banai diyé. Aijja ehónor douror mazé nizor koumor bútottu foida óigiyoi goi kessú paresen midiya ókkol, ar kessú polotician ókkol, ar kessú zalem koumi gobdar ókkol. Híine alok gorí féler, ezzonoré arezzonottú afosor mazé ducmon banai der, ezzone arezzonoré hún gorá far, somajor bútore fitna fosad ókkol 24 gonthá táibolla bóliyaré endila kucíc ókkol gorér. Hétolla Ruáinga koum endila ektilafor borbadir mazé fori giyé goi. Hétolla kitabor mazé hoiyé dé, maincór bútore, musólmanor bútore forók asé dé, uggúa musólman ar uggúa muúmen. Muúmenor motolob óiye dé moijjum, maijjum, hók loiyum, goijjum, yián. Mogor musólmanor motolob óiye dé añára komzur, añáráttu taakot nái, añára loçí nofaijjúm, ducmon bicí taakotwala. Ziyán nosíbot asé, híyan ói faribó dé én hoi, híyanor uore ekin raké. Hétolla Ruáingar somajor bútore yó muúmen adde musólman, tuñí aññí beggúlun ahér musólman, mogor muúmen noó. Muúmen uba zibáye ehón Arkanor mazé ducmonor mukabelar mazé tuáñr cántilla, tuáñr hókolla, tuáñr azadilla nizor janoré kurbani gorér. Hétolla hoiyé dé, muúmenor foóila nicána ducmonor mukabelar mazé komándhor zimmadare foóila nizor jan de, yárbaade íbar sáñti ókkolor jan de dé. Mogor musólman dhaye foóila nizor sáñti ókkol nisottú asé dé hítararé de feçá, yárbaade ziín komándhor ókkol, zimmadar ókkol asé, hítara zaileyó za, uitará azad gorí baade, ar nozaileyó e duror mazé báñi zagói. Ziyán ehón Ruáinga koumor bútore Ruáinga zatilla ekkán rut mef óiye, hás gorí sel difens gorón, ducmonor mukabela gorónor mazé hoekkán córot asé, kiyólla gorá foré dé híyan. Foóila ek lombórot óiye ze nizor elaka, nizor zaga, nizor maa boinain ducmonor átor mazé kobza asé dé óile hítararé cúçaibolla. Dui lombórot komzuror, mojburor modotgar bonon. Tin lombóror mazé ducmone tuáñr koumor bútottu, tuáñr femilir bútottu, tuáñr egana gucthír bútottu ziín cóhid gorí félaiyé, kotol gorí félaiyé, hítarar bodola loon. Yárbaade nizoré nize difá gorón, motolob nizor hók nize loibolla bóliyaré tíyon. Yárbaade fitnare, jahiliyótore hótom goríbolla bóliyaré niyot rakón. Yárbaade Islámore uñca goríbolla, Islámore hefazot goríbar niyot rakón. Yián óiye dé moksód. Duniyar mazé ekkán nofúra dé dukkór kaháni asé, yían óiye dé nize mozlum kúalon, mogor hórkot ham tamám ciz zalimi gorón, ziyán Ruáinga koumor bútore akseriyot. Hoóidde mozlum, gorídde zalimi. Buzíye Ruáinga bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.